Hambai joto koktuma thumnai roko jeng tini press meet khainani ma phaimani karon hwnkhe to joton saiman na tini je khumlungo 16 tarik December khumlungo je incident wngthangmani tiring bisino tui jeng cricket kaisa tournament songsamani ajagani convener hwnkhe ang nijeno Toris Deborma ani bumung hwnkhe as a convener ang tini bo same time hai keno jeng khela chalokna phaio hingga jeng tini chini khela chalokna phaimani time hingga jeng 11 dao jeng jotono field sokpaikya hingga jeng 11 dao joto field sokpaimani pore jeng player rokno nasingjai chini khela kaham kono khono choli tongkha 11:30 dao khela choli chini 11:30 dao khela paimani 11:30 dao khela choli mani abo khela 12:30 ta hayo kaisa khela paikha chini hingga 12:30 ta hayo khela pai after rogo botu jeng pur bahai pon manya mohai gotno jenga nangnai hingga 12:30 dao khela pai chini tei kaisa khela ni first innings cholika first innings ni 5 over hayo hai khela choli tongkha hingga a jorao a 5 over hai khela choli tongmani a jorao TPF ni rally ni atomsa nobar koto phaima haike borok omsike kwbangma khe jengno attack khaipeka hotat sa phaiye jeng kono phano chabai mangliya borok ma to hapaika hingka kono it khosai khita ka jengno hingka it khosai khita ma bai wngjakleya borok latharok tubui ekdom chirikhubai kirima singsa ke referee phaileka hingka aboni pore jeng jotono bahan buthini borok jeng jotono sak bachina bagui jeng kharlaika chini mane khane rok to jeng thamogi manliya no jeng chini sak bachirna bagui jeng ma kharga je janpoti ja je mokol bwskangni lama khlai jeng aingono kharlaika hingka aboni pore jeng jotono kharui jani ja buijagui tongbaikha hingka jenga chini a khela borok jeng kharmani hingka borok chini stamp rok to tubi phaika stamp rok phuisai tubui jengno bunani bagui referee phaika bahor lai chini bat rok naikibaika joto hingka borok jengno bunani referee phaika hingka jeng ma kharka hingka jeng kharui huijakbai mani yagolo borokni human rights day aba hai program borokni ya program paimani yagolo jeng jotono field o kifil laika tei waisa hingka jeng field o kifilai thangai nugui chini kun phano manui ya jaga chini je manui jeng thamogui manya khai kabumani chini a manui mungsa manui jeng thangai kifilai manai liya a jagani bisingo tam manui hingka obo hai chini aro tongo stamp 6ta tongo hingka player rokni bat 7ta committee ni bat 3ta tongo hingka je player rok thang tongnai rok borok ani yagono ang to as a referee ang referee bo tongo tini hingka borok ani yagono borok ground o ongkhana ani yagono borok ground o ongkhana honde borok ano mobile joma rakha hingka ang je saiman mani hingka borok ano mobile joma ramani 5ta hai mobile joma rakha 5ta hai mobile joma ramani bisingo a 5ta hai mobile no ang chini ball ni je box tamone a packet ang dawi thamugui chini je committee rok asukmani a jaga kha bere ka bukha hingka jeng to sob somoi chini committee ni je committee rok je asukmani a jaga no chini joto official manui jeng joto arong ton hingka tini bo jeng same samung no khaikha jeng a jaga tonkha hingka jeng a bahai manui ya jaga joton tonjak hingka chini a jaga ni bisingo chini ball bo tongo ball 5 packet ekdom seal khaijak kitchapal khulok jagya ko ball 5 packet khulok jagya hingka tai chini bike rok to bokhok jaka bike bokhok jakmani bisingo ani nijini bike no kaisa bokhok jaka Pulsar 220 number hingka TR01AJ 8179 ani bike ni thok tanki o omo haike tamai bukha saimaliya thok tanki debjak hingka bike bo klaijak man phaikha hingka ani bike ni logi tei kaisa 220 Pulsar tongo abo hingka player rokni bike hingka bike ni number to ang muitu to manliya kuno jeng details ori ronai hingka Pulsar bike kaisa tei kaisa hingka Avenger bike hingka Avenger bike 150 hingka abo kaisa bike kha hingka aboni bisingo tei kaisa khobor nugu khar jeng khanawi puila khanawi bisas khaima liya hingka bisas khaima hingka jeng nijin thangai naikha khoroksa media sarang chatini koktuma thumnai bini bike kaisa sukrub jaka bini bike bwskango ekdom sukrub jaka uklok bong haike sukrub jaka hingka tai khanaka bini a jaga bo handicap kaisa khasi kalang thangmani a handicap bo thangai kifli manliya hingka chini obo haike manui je kama bai mani hingka tai chini abong logi tei kaisa manui kama kha abong hingka nangkukmani manai ni chini khelani chini cash run
chini total team kha 16 team cheng rang collect khaimani 1000 ke cheng par team cheng fee now gang ke chini a 15 team ni chini total rang tongo 24000 ga chini 24000 rang cheng rang bo same chini regular tamna chini regular schedule hai ta chini system hai chini a system model cheng committee ni kaisa ton mani jagao ke cheng eklogi tono cheng chini 24000 cash rang bo thangai kipili mane liya gang chini rang rok sabon na bai chini o je property damage mani aburong dai sabna nai cheng chini khela mo thangani bisingo bo beshirbag se student type am hai borok mangse phai khela thangpayo ngatai naine rok bo student rok no ga jaga ni bisingo NIT no student bo phayo nga khomlong degree college ni student rok phayo ngatai kabangma school ni student rok phai china khela rok no nai phayo nga china om hai tini je incident no ni ga jaga bo chini ya student phai rok borok bo koekjon yak ki sajaka nga koekjon tabu phar cheng ko information na jagya ko nai man ya ko koekjon buja dei thang ka tai Simon mani gang tai duita hai tinta hai bike tong ko borok no chung dapti chung contact khanya ni cost khai tong chest khai tong ke borok bai contact khai bike rong chung details amro bor thinai ke chini je or chini property je nos tong mani plus je chini mani kama mani amoni dai sab na nai ke tai kaisa ko chung angno ang thasingo ani committee rong ma phunu ka kaise youtube ko tpf rong ni video kaisa nokha আর টিপিএফ রং ভিডিওটা মানে সাজা গাঙ্কে ত্রিপুরামথানি স্টুডেন্ট সরি ত্রিপুরামথানি ক্রিকেট থাংনাই র স্টাম তো বুইছে টিপিএফ রং রিফ্রিগে বুই রহ বাইকা গা কক একদম তাতাল আবো বসু জরতি কুবুই আবো নরম রসাইমানো আ জায়গা ক্রিকেট থাংনাই আবো কোনো পার্টি বে গদাল যা কरै ওকে বংনা আজ কক বড় গাবা হাগে যে কক শিল চামানি আবো গাঙ্কে একদম তাতাল বড় না প্রুফ ছাড়াও বড় প্রুফ মারা নাই হবনি borok cheng bai rifri ke bujak tong borok cheng proof mar nai angle proof rimano cheng borok bai rifri buja buna na jeng mani ang proof nai ang proof rimano ani ya ko video footage tongo engkai chini cheng je cheng tini je om ha kirma singsa ke rifri ke bujak na nai mani tai chini property damage ke jeng mani tai chini malik kama mani abu job ton chini list by list pura proof tongo ang proof rimano ngo borok na ngabon ani kok ki film borok borok no cheng jodi no stam bai rifri bukha ba rifri sikiri ka hangga borok cheng proof mar nai borok cheng proof mar nai abo sakang borok proof ma pore se abo cheng nai nai cheng chini to kun chaya sakari ro tpf ro borok rally khai tong thing no borok tangi cheng no ma ge hatat chake chini khela choli tong jaga borok hamla khai kya nangka borok cheng no ma chan gange cheng tini ni chini khela no cheng postpone khai bong no ma dri khamo nga hati buya borok kok thaja salajani abo hai environment security ni borok emon ka hap pakya borok hapkeno se ibai khita ka aboni pore ka lat hatu se chiri khoklai pakya bulani stam rok sokoge be dok na hoi nga bo chin letam saya tonga cheng khela agi bo chalo tabo bo chalo norok joton saimano khumlongo cheng chini khela choli tonga jaga borok hamla khakya nangka borok chengno ma chan gange cheng tini ni chini khela no cheng postpone khai bong no ma dri khamo nga hati buya borok kok thaja salajani abo hai environment security ni borok emon ka hap pakya borok hapkeno se ibai khita ka aboni pore ka lat hatu se chiri khoklai pakya bulani stam rok sokoge be dok na hoi gabo chin letam saya tonga cheng khela agi bo chalo tabo bo chalo norok joton saimano khumlongo cheng kaisa local committee rok tongo cheng in every year cheng khela chalo goi phayo ga jago chini khela chalo mane bisingo jotono lokorok nai thokjage chini aro audience ko payo বেশিরভাগ no student payo ka ka student rok nele tam dusung kha ba borok cheng mai baksa chini khela nai enjoy happy mani borok ni tam dusung kha sarai rok no cheng gangke in every year no cheng blood donation camp khayo khela ni tei blood donation camp khayo drug awareness khayo cheng khela ni tei cheng chino khela pa ki cheng blood donation camp rok khomo ngai ngo drugs ni bagai ko awareness ro khomo tei waisa ngai aboni bagai rok no cheng dukhuna ka tini cheng je om hake cheng je hamla khaijak mani belai ki dukhuna ka ngai tai o gotna ni dai sab na ya to cheng semia tangke je chengno je tini chengno derar nai borok no dai mana na chino kuni chini o je mane damage mani property damage mani ta chini mane kama mani asal no sabai angani kok no jagan makachin